di show. Política, farándula, actualidad. Una nueva confianza. Pa análisis y opinión. Entrevista. Pa informa bo den tur tópiko. Entrevista. Objetividad ta nos mishon i nos vishon. Entrevista. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista. Una nueva confianza. Hey, Shonan Tur, bon nochi, bon nochi. Un programa inesperá, un programa inesperá, pero bo mes sa, serka nos ta manera kos tuma lugá, nos ta yisa pone mesora. Anto, p'esei nos a disidí na harma e programa aki pa bo. Nos a mira masha hopi app mes ku a kore for di ayera ku un pida grabashon di Elvis de Andrade, lider polítiko di Union Progresivo. Nos a mira masha hopi video mes ku a kore bai bin den nos inbox. Anto nos gusta papia ku doño di kurpa. Nos gusta papia ku doño di kurpa, p'esei nos a disidí di buska kontakto awe ku Elvis. Pero nèt ora mi buska kontakto kuné, nan ta manda mi un app bisa mi ku si, pero ate amo ta wak di polis aki. Loke a resultá ku awe tambe e tabata den publisidat relashoná ku un arma, algu ku mester a entregá. Konsekuentemente esei a tuma lugá algu ratu pasá. Ora el a kaba nos a yam'el, nos a keda kla ora ei kuné. Anto mi ta mira e awor, e ta den background. E ta den background, mi ta bai kòmbersá kuné. Anto nos ta ban den detayes un bes aki riba lokual ku a akontesí último dianan aki, spesialmente tambe e echo ku mester a entregá su arma ku e tin pèrmit p'e. Promé ku esei, laga mi duna bo esaki. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Laga mi wak si mi tin Elvis. Elvis, si bo pone camera bo dilanti mi ta hinca bo mesora den Seka nos aki nanan pendiente. Ok. Elvis de Andrade, mi ta kere un jongenan mas famoso awor aki riba social media. Elvis, konta ku bo. Hey, Sharon! Iwa ka katibu ba mi? Mi ta kaba ku su Madame, kachori. laga nos ta siesta neki, permití un rato. Permití un rato. Sí. Nos ta No, laga papiabo, Elvis sigue kaba ku papiabo su no, mami. kachornan. So m'a comprende cu tin posiblemente por tin bishita na moda por otro si cu dje. Sí, conta, acá bai. Feliz tarde pa bo na Kòrsou. Nada pa pueblo di Kòrsou, se e kona ku One hendenan ta hasi nan trabou, nos ta respetá hendenan, e ambtenaarnan, nan ta hasiendo nan trabou. Nos no ta bai den diskushon ku nan, pero e kona aki ta mas leu di loke nos ta premirá. Anto nos no ta duna mei ke porkerianan aki. Elvis, si bo por para un camina. Si, si bo por para un camina, pasobra bo señal ta bai bin e ora. Bo señal ta bai bin. Bo ta para un camina asina ku nos? Si, wadami no, bo ta Ah, na bin tome ku nan kaba. Bo tin ku tende mi si, abo ta tende mi? Mi ta tende bo. Abo ta skucha mi si, to? Si, ami ta skucha bo, si. Mi ta bezig ku nan awor aki. Ok. Pa desensia nos no ta buta kamara riba nan. Pa desensia nos no ta buta kamara riba nan pasobra nos tin ku privasidat. Bo komprende mi di? Pero tanten mi ku bo ta sigui papia mi ta bai paden. Hou die hond even vast. Mi ta bai paden ki rato i nos ta sigui papia rustig. Ok, kababu, kababu. So nan tin dos Bo komprende ki mi ke men ambtenaar ku bo? na seka Elvis hoor Ke aki. men di ta e tipo di politikanan ki nos tin bando na Kòrsou. Ora bo ta papia hopi, eh, segun nan, nan ta Salazar nan ta. Bo komprende mi si? Wak, no, lagi keda, lagi keda, lagi keda live, lagi keda live pende nan tende bo live. Bo ta conduce koitati. Ora wak mi outonan si, pasobra mi outonan ta nobo nobo. Mi no kan e outo raspa ora mi hei nan bek. Men laga e keda live, ta bon pa bo skuchadónan ta tende live primisia acerca nos, acerca nos so e kon aki ta sosode, tur otro hende ta skonde informashon. Nos ta transparente, brother. Nos ta transparente gewoon. Gewoon manera si. Men di, nos no ta skonde nada pa nada i pa niun hende. Tur kos mester ta on. Ya? Si bo duna mi un rato, ki rato nos ta bai pa den rust studio, nos ta sigui papia trankil. Awor aki. Sigur no, pa dame rato ku e pa un rato. Bo komo den mi Javier Klaas, ke men di e koki ta un ta un ko great ta, bo ta yeta great pa bo programa of no? Ke pais aki, nos ta den un pais no, di ba yega tende di Tom Tom Makut, ba yega tende dje kos ei? Tom Tom Makut. Tom Tom Makut, tante mi ta kanda un rato, pidi bo yentenan un rato, pasobra nos ta bin un be, nos ta bin un be un rato, laga mi kaba pasobra nan tin ku firma, nan tin ku firma kuantu bala nan a bai kuné, kuantu houto, tur kos, tur kos mester bai riba dokumentá riba papel, kosnan ki no bai pa loko. Adegi. Sí, bo komprendé mi, dus si bo duna mi un rato, nos ta ei. Anto, E, e oudernan ta un ta di diesinku, un ta di diesshete. Sí, ta tur dos ta meskos, ne? Mi ta kontento ku bo sta bisti ku mi, pasobra tin hopi kos ku mi ta sa. Anto ora mi a papia awe ku mi hurista ora el a bisa mi ta nada, no sabe bo ta un dwangsom di gobièrnu. E ta bisti, e ta kisa awor ki ta bon. Asina ta bai shownan. Nada personal kontra bosnan. Hopi respet pa bosnan pasobra bosnan ta trahando hasiendo kos ku tin ora ta bai kontra bosnan prinsipio pero bosnan tin ku hasi bosnan trabou. Mone kon ki mester kaba den e pais aki. Nos mester stop di molestia siudadanonan ku ta kumpli ku nan konan. Ey, mi a laga buska un konvoi pa e bosnan no, antes aki. Bo a skibi tur ko? Awor Para mi rato, wak, kòrda skibi e patrons, wak, bo a skibi patronhouders, kinan ta? Leeg, un ta di vijftien patronen, un ta di zeventien patronen. E kon e mester bai riba papel? No, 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 pero bo tin e balanan, e balanan ta afar. Tur e balanan. Kuantu nan ta? Kuantu e patronen nan ta? Kuantu bala nan ta karga? Si, kuantu bala nan ta karga? Kuantu bala e patronen nan ta karga? Splika mi. Eén van 15 patronen, één van 17. Bo tin ku bot'é riba papel, brother. Ke esei ta? Nee, nee, het is niet van hun hoor. Nee, nee, die mensen zijn goed. Deze mensen zijn goed. Ik heb geen probleem met die mensen. Eén van 17, één van 15 patronen. Ja, bo tin ku dokumenteer no, baby. Saurora mi bai santa naam lachi 30. Personan ku ta puntrando mi, Elvis a entrega su arma awe meinta, anto awor aki nan a bin buska e Anto eigenlijk bo mester a skibi e merk patronen tambe. E merk patronen ta merk fiochi. Paso puchi ku patronen Anto esei ta tumando lugar live awor aki. Kaminda ku bosan por tende esaki tuma lugar. Ora bon tur pregunta ku bosan tin pa Elvis, laga nos sa den inbox anto ki rato nos ta manda tur riba dje. Ay, bo mesa, ora bo ta hasi politica den pais aki, nan no ke tende ku nan ta, awe riba mi live bo mesa, mi ta manda mi palabra malu nan ho riba mi live normal, bo ne? Den bo live mi ta respeta esei. Bo ne? Para bon, si. Bo ta firma, bo ta afirma, bo tin ku firma pa mi su tras. Unda pa bo ta un parafe ki tras pa mi pasobra nan ta bisa tambe e yende con ei. En tin stempel, en tin nada, bo sa bin cu stempel? No, pero aki, aki, aki. Bo ta un paraf pa mi kinan. Bo tin cu bota un paraf ei na firma nan aki di niks ta berke cu aki. Bo mester bota un paraf, mi amigo. Bo mester bota un paraf. Ken ta aanspraak? Anto di nos tambe ta Bota un paraf boy dje pa komprende pa pa indikashon ku tur kos a bai segun regla. Pasobra mi no ke pa mañan bo sta bo sta den problema, mi ke koy, mi ke pa juist bo sta ta rustig, pasobra esun ku tin ku haña den problema ta e minister di hustisia, einan no sta. Anto ora mi a bisa bo stan ayanan mi ta bisa bo stan mi mas atrobe gobièrnu aki prepara bo stan mes pasobra pa marte no tin mas. Ora kiko Andrade ta bisa bo stan? Ami ta un palabra mi ta papia. Shona laga mi firma e rato no rabia. Bo tin un fi, bo tin un pen mami? Dushi mi ta firma ki nan banda. Bon, ne? Aki nan dami, no rabia mi. Mi firma tur tres numa, ya e kos ta keda netjes. Bo komprende? Asina ki niun hende wak kon mi man ta tembla aki. Bo sa di kon mi man ta tembla? Pasobra mi ta hopi rabiá ku un inhustisia den e pais aki. Shona danki. Kua e envelope ta di bosan no? Sí. Mi ke yama bosan danki. Bisa señora, señora hefe, mi ta benta su nou, nos ta live. Mi ta nada personal di dje, pero e, e machtiging no ta bai. Mi ta keda kuné, anto lo hay un karta di mi abogado pa puntra kuenti rason. Lastimamente ku ora ku nos ta papia saliendo nan, nos ta papia ku un lugá ku ta entregá permit di arma, òf no, despensa, un lugá di arma ta masha hopi hende, anto awe tardi mi ta haña nan masha hopi hende den mi brievenbus, masha hopi hende ku nan no a hinka papel ainda aden. Anto a yama Andrade kita Andrade su arma. Einan nos ta. Mi dushi nan kuida bosnan kurpa. Nos ta tende di otro. Te oro. Sí. Ya, laat die hond maar los. Sí. Sí, nos Sí, te. konta, kau bai? Nos te, mi amigo. Mi ta pidi bo yentenan disculpa ke la bai asun aki. Ata nos aki. Awor sí, sinta nechi nechi. Kau bai? Ok, konta, kau bai? Feliz tardi pa bo. Bon, brother. Saro. Kuantu ki awa? Bo ta skucha mi? Sí, claro, ta nos aquí, tranquilo, tranquilo. Nos te. Okay. Papiabo, Javier. Elvis, ma dal un call pasobra ku um, ayer ma mira masha hopi video mes di bo ta bay rond, of dos video mi bisa ta bay rond. Anto ku um, palabranan basta formal ta bay bin den dje direccion di prome minister. Anto mi di, ok, mirando bo ta un lider politico, Ke men ta bon pa nos ban kombersá i tende ta kiko e situashon ta pa ku e gobièrnu aki, pero meimei di esei a bin e situashon di arma. Laga nos kuminsá promé ku e asuntu di arma aki. Nan a yama bo pa entregá bo arma. Bo tin pèrmit pa karga arma? Bo por mir'é? Lami dobl'é rato pa bo wak e mas mihó. Bo mir'é? Ata e stempel di korpschef aki. Ata aki. Bo wak e stempel di hustisia? Ata mi permit aki. Esaki ta mi machtiging, ata el aki. Ya, den e machtiging tin e reglanan, ata nan aki. Nan ta yama koi huisreglement, ku bo tin ku atené bo mes na dje ora bo ta ora bo ta karga un arma, zelfverdediging. Ora bon, ami no tin bij ze hebben, dan mi ta zelfverdediging mi tin. Masha poko hende tin e permit ei. Hendenan ku tin e permit di zelfverdediging no no ta hopi na Kòrsou. I nos a komprendé ku praktikamente nan ta bai stòp di duna e permit ei mes tambe. Ya, nos tin e permit aki for di aña 2018. Ya, Pero kon te bin, ku awor aki. kon Awor, bin, skucha mi bon. Skucha mi bon. Ablief? kon bin bo tin permit di zelfverdediging? Menasa bo haña? Bo sa ki ta pasa? Eigenlijk, no, den pasado nos haña hopi menasa i komo komersiante tambe bo tin mag di pidi un zelfverdediging, pero Manera mi a spliká bo, dor ku nos a haña hopi menasa den pasado, permití mi un ratu. Nos a logra di yega, òf logra di yega no, nos a haña un zelfverdediging. E zelfverdediging ta pa bo kuida bo mes kontra di hendenan ku lo ke agredí bo òf algu. Ke men, en todo kaso, aki den e ta pará, e ta bisa bo asina ki, machtiginghouder, ke men di e reglanan, entre otro e ta bisa bo, gedurende de tijd dat de machtigingshouder in gedoende hoedanigheid van directeur werkzaam is, ke men di di mi kompania, ter objectief zelf, skucha bon ke ta bisa bo, zelfbescherming van zichzelf en andere aan zijn zorg toevertrouwde personen tegen on ogenblikkelijke daadwerkelijke dreiging van ernstig lichamelijk geweld. Pero tin hopi mas punto tambe. Pero en todo caso, um, nan a yama mi pasobra nan a bin, mi ta mostra bo e fecha tambe, nan a bin viseer, nan a bin viseer dia 7 di februari, viseer ta nifica nan ta bin bo cas, nan ta bin wak bo kluisnan, Anto nan ta wak tambe si bo tin e arma su number ta cuadra cu e permit. Pa bo no haña bo ta cambia arma pasobra bo mes sa aunke cu e coy nos no sigur no ta haci tipo di porcoria nan ayi. Pasobra Javier bo ta kere mi ta bay tuma molestia pa nos haña un permit di zelfverdediging anto mi ta bay cana echa baina. Mi ta haci con ey toch. E ora mi ta keda cu un arma ilegal e ora. Nan yamao bin bus No, nan yama bin entrega arma pakico? Nan yama mi pero Javier wak. Um, oh, brother. Ami bin bij un rato. Mi ta poko indigná, bo sa mi ruman. Inhustisia tin ora den pais, poko poko polítiko kobarde, kobarde brother, kobarde, paske men kobarde, kobarde. Wak, nos tabata sa e koki for di awe meinta den oranan trempan. E minister president, ku ta yama su mes minister president, pero ta un homber burache ku ta kana lastra su kurpa tur kaminda anochi, ya, a duna opdracht pa yama mi kita mi arma for mi. Paso nos a haña un yamada for di mainta trempan. For di mainta trempan nos a haña un yamada for di oranan di algu pa ocho ku esei tabata bai sosodé. Kimen ku aki e no a kue nos foi base, ya. Mas den transkurso di mitad di dies, mas o menos, nos a haña un yamada kaminda e ora ei un un persona di e departamento, el a identifica su mes bon y, y nos sa cu e ta trae den tambe. El a bisa nos cu um, wak con nan ta no, wak con bonita nan ta Meneer Andrade, bon dia, nos a bay, eh, nos ta haciendo control, anto nos a bin ripara cu meneer Andrade no a hinca un verlenging aden ainda, anto um, e ora meneer tin cu bin trece meneer su arma cerca nos, meneer tin te cu dos or di merdia, um, si meneer no bin trece dos or, nos mes ta bin buske. Mi digo, no ta problema, nos ta bin trece. Y ma bai banda di... Lo cual cu nos tabata tin mester, nos haci tur papel, lo cual cu nos ta tin mester ta un documento mas, caminda nos tin cu, um, paso mi tin, mi, ja, mi tin un papel, mi ta kere mustra bo, pero si bo duna mi espacio ki rato, mi ta kuri bai pafó den auto, bai kue. Ay, ok, no, no, dal bai, dal bai. Um, warda un rato. Nos mester a djis bai pasa, tuma un papel serka dokter, mesko ku ora bo ta bai bo rijbewijs toch, ora bo ta bai drecha bo rijbewijs toch, bo tin bai dokter bai tuma un papel ku físikamente bo ta bon, e papel nos mester a bai tuma na dokter, di lokual kaba nos tine kaba awe meinta ke men mesora mesora nos a aktivá ku riba e busk'é. Sí. Anto esun otro ta, esun otro ta um, e psichologische test ku e señora of e kantoor ku ta hasi esei, e plachi ku ta hasié tabata malu, tabata tin, mi ta bai den detalles, en todo caso e tabata malu pa un par di siman. Ke men di, m'a bai einan, m'a m'a graba un live tambe ku m'a yega, Paso mi ta kere e live nan bo tin ku dokumentá tur bo konnan tambe pa hende sa tur kos zuiver. I nos a bai, nos a bai nètjes ku nos arma, nos arma ta den bon kondishon i nos a sinta warda, nos mester a kasi 45 minüt. Esei tambe ta e parti ku nan ta provoká bo, yama bo afó pa bo kansa bai pa nan bin bo kas, bin hasi, bo sa kon bo mes ta show no, show, e nan gusta show. Nos a keda den tur trankilidat i Na final, ora ku nos a drenta, nos a puntra nan, Tende, nos por entregá? Mi ke ta duidelijk, pasobra mi a bisa nan ora mi a drenta, mi di ku nan, Shona, nos ta bai bota, mi ta bai graba bosnan riba telefòn. Nan di ku mi, No, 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 akoi no por, kiko, kiko? Mi di ku nan, Oké, mi no ta hasié. Bo komprendé mi? Pasobra normal den lei, bo tin ku bisa hende ora bo ta bai grab'é, si bo graba hende sin bis'é nada, e no ta geldig. Bo, oké. Nan di, Correcto. Um, ma pidi nan. Ma pidi nan, por favor, bosnan por duna mi oportunidad. Asina aki, manera mi ta bisa bo. Por favor, bosnan por duna mi te djabierne aki, dus aanstaande vrijdag, mi ta bin trece tur e sobrá dos documentonan, mi tin ka e verlenging aden. Kòrda bon, no? Den pasado, i mi ta busca bo, mi tin otro, mi tin un kopi di un otro permit, so mi ta saka nan kopi, mi tin otro kopi wardá den kashi, kaminda den pasado nos a yega di kana foi 2019, skucha bon, foi 2018, pió ainda, te ku 2020 nos a kana ku un permit di 2018 di UBW, e yama Bureau, Bureau Bijzondere Wetten, por ta awor ke el a kambia nomber. Ya. Nan a laga nos, no ami so, diferente otro hende ku tin zelfverdediging. A kana, a keda kana ku un machtiging for di 2018, skucha bon mi amigu Krat, oyentenan, for di 2018 te ku 2020, ke men di ora ku nos a hinka verlenging aden di 2019, nan di ku no, no, e permit di 2018 ta keda konta te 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 2020. Na 2020, no, na te ku 19, despensa, na 19, ate ate fecha aki, nos haña esun di 2020, esaki te permit di 2020. Wak aki, esaki te permit di 2020. Ya, ku mi permit di aña pasá. Ya, awor ku kisas nos a kai lat, ami tin problema ku esei. Ta dos papel nos tabata falta. Anto straño ta parse ku ora ku nos a sali na bo mesa e netwerk, e netwerk di e zelfverdedigingnan, nos praktikamente hopi di nos konosé otro. Bo komprendé? Pasobra ora bo bai tira bo ta topa hopi, hopi mone, pero ok, mi ta bai menshoná nòmber, ya. Sí. Ora mas hasi algun movishon, bo sa kinan di ku mi? Pero Andrade, ami tampoko no hinka dime den ainda, ta awor aki mi ta bai hink'é, novèmber aki mi ta bai hink'é den. Ok. Anto m'a papia ku den un ratu i ora dies hende, ku ta mi amigunan. Ora m'a splika nan kiko a pasa mi, bo sa kiko ami a bisa nan ora ei? M'a tuma kontakto ora m'a sali ku nos abogado, anto ora ei nos ta bai kuminsá un kort geding kontra di e minister di hustisia no, i kontra e hefe tambe di UBW. Pasobra, Javier, kon ta posibel bo ta manda yama Andrade pa entregá su arma, paso zogenaamd e no a hinka su verlenging kompleto aden, anto tin hende for ta kana ku ainda no a hinka nada mes. Bo ta komprendé mi ta ku bo? Sí. Ma punta nan Mi ta bastante komprendé. welen di buta e koi di di ku mi sigui. Mi awe tardi mi tin ku yama nan bek, splika nan precies kiko, mi ta manda app nan, splika nan precies kiko nan ta buta riba papel pa mi firm'é, anto pa nos bai korte ku gobièrnu, minister di hustisia. Bo komprendé? Awor, So e gai ei, awor el a Elvis, bira minister, nan, anto e siguiente el a bira presidente. Elvis, na mi puntra bo esina aki, bo tin un permit di zelfverdediging, bo ta sinti bo mes awor aki no safe pasobra bo mester a entrega bo arma? Kon abo lo sinti bo? Tur hende sa, ruman. Tur hende na sa na Kòrsou kuantu menasa maña. Nan a venená mi kachónan, nan a pega mi kurá na kandela, ruman. Ta p'esei riba mi live awe ora mi a yega Rio Canario, mi a buta minister di hustisia responsabel pa mi veiligheid, brother. Pasobra si un kos pasa mi, no ami ke bai den detayes, mi tin un par di famia ku ta biba na Hulanda, hopi ferfelu, ruman. Si un kos mester pasa mi, no ami no ke ta minister di hustisia, ruman. Pasobra manera ta ta poko he ta famia di mi, ta muchanan ku ta stima mi masha hopi mes. Bo a komprende mi? Pasobra e koki, ami ta un bandido, Javier Kras. Nunka mi bida mi ta tin un strafblad, nunka mi bida, pasobra nan ta bisa ku mi kabes no ta bon. Mi ta bai ku e raport psikoloog ku nos ta pasa tur aña, hallo, tur aña nos ta pasa e pa entregá e permit di zelfverdediging. Anto oyentenan mes por mira. Awor, naturalmente komo un bon yu Kòrsou, ami ta otro fo'i nan, den sentido ku mi ta un rasa europeo. Wak Speed Andrade na Aruba. Ami ta bai den detalles, pero wak Speed Andrade na Aruba. Bo a mira kon agresivo e ta ora ke ta hasi su reportahenan? Bo a mira kon sterki e ta? Awor pasobra nos ta poko fuerte, awor nan ke medi, pasobra, pasobra, despensa un ratu Javier, pasobra nos ta papia palabra malu riba nos Facebook live. Ami nunka mi bida mi papia palabra malu den niun entrevista, ni dia ba entrevista mi riba Caracas bai weg ku nos tabata bai entrega lista di Union e Progreso di Evolucion. Nunka di mi bida, si un hende bin bisa bo ku Andrade papia palabra malu riba media social, ku ta prensa, ku ta television i i i i i radio, bisa nan bin ke grabashon. Ami a papia palabra malu sigur, anto mi tin bergwensa di bis'é, m'a papia e bèrdat riba mi life. Anto mi gaña, mi gaña, Awor wara, mi gaña. Promé ku nos bai, promé ku nos bai n'e live nan, ban bèk un ratu riba e situashon di awe. Paki bo ta kere ta e minister di hustisia a duna opdracht pa kita bo arma? Paso si bo papelnan no ta bon, ta nifiká ku tin un algu inanan, tin un infrakshon inanan ku tin un rason pa kit'ele. No ta problema no, skucha mi no. Tende no. Tende bon ke mi ta bisa bo. Sí. Skucha mi bon. Ami ta sin Nos ta filter, skucha bo. brother. Mhm. Bon. Ya kaba den pasado, un par luna pasá, un kaminda ke el a bin, el a laga sa kaba, pasobra no ta promé be ku m'a manda, m'a manda kumindanan. Nan mucha palabra ei, pasobra kuenta di kobamentu di mama ta keda nechi riba bo. Ma manda kuminda nan, no ta promé be. Pasobra por ta abo no ta sigui nos riba Facebook Union e Progreso. No, bo orario, Un bo be orario kaba. na mi ora di drumi amo. Un be kaba, si, pero tur e grabashonnan ta keda riba nan. Nos no ta kita niun grabashon. Tur, Okay. tur, skucha bon, dia ku el a bonga bala, el a bonga bala ku su shon, Pechtold, ku su shon, pasobra ta e shon doño di katibu a yega, el a bonga bala kuné na Barbers. E dia ei, siguiente dia m'a bole tabata hopi fuerte riba mi Facebook Live di Union e Progreso, anto mi ke recorda tur hende, nos no ta simplemente un ciudadano, nos ta un politico. Anto politiconan mester por, manera nan ta bisa na Holandes, hoge bomen vangen veel wind. Ta p'esei bo ta politico. Anto si bo no por ta den e cushina cayente, sali pafó bo bai sinta den terras. Ya kaba fo'i dje dia ei, el a topa mi un kaminda, anto el a laga sa, Se, bo sa ku Ministerio Públiko a manda mi kita bo arma fe bo kiko kiko. Yen kos, bròder. Ke men di, atrobe, nos ta tin informashon kaba, pasobra hendenan aki ke sa ku nos no ta hesa, nos ta hesa tur kos, Javier, tur kos nos ta hesa, asta kos for di Holanda. Saludo pa Rita, di e programa Pika Pika tambe. Tur kos nos ta hesa. Anto mi ke bisa bo, ya fe den oranan di mainta nos a haña un yamada di telefòn kaba ke koki tabata bai sosodé. Ta simplemente represalia pasobra wak, tende mi. Wak, wardam un rato. Ami, ami ta un homber transparente, ruman, wardam un rato. Laga nos wak kiko señor Andrade ta bin kuné. Wak e karta aki. Na momento ku mi tabata ta skucha mi bon. Na momento ku mi tabata na warda di polis, telefòn ta ring. Nan ta yama mi di mi kas bisa mi, Ey, un señora, mi ta bisa bo nòmber tambe, so ami ami ta ami no tin filter, ya. Un señora Concepcion a bin trese un un dwangschrift. Teki. Ja? Teki. Teki. Aki, nan manda cobra mi um, ateki, 4.000 florin ateki. Wak, wak, nan manda cobra mi, tende bon, un dwangschrift riba un gebouw ku mi tin na Buena Vista, ku ta ami nan mester a manda cobra. Nan manda cobra Elvis de Andrade. Nan mester a manda cobra e, e scucha bon, nan mester a manda cobra e instituto cu ta beheer e edificio, no ami. Pasobra ta nan ta beheer e edificio, ta nan tin e lusternan y e lasternan. Pero nan hansha, tele ki mi ta bolbe mustra bo, nan hansha, nan hansha pa, pa, hey, ban caba cune, pasobra nan ta cobarde. Nan no por enfrentá bo. Mi ta bai bisa bo un palabra, no rabia ku mi. No rabia ku mi. Ami ora mi tin ku bringa, mi ta bringa mi so. Pero tin hende na Kòrsou ku ora nan tin problema, nan tin ku bai buska ruman, nan tin ku buska primu, nan tin ku buska bròder, nan tin ku bai buska tio, nan tin ku buska ken pa bin bringa. Nan por bringa nan so. Ami ta bringa mi so. Pero nan, nan no. Nan tin ku bin ku henter famia pa bringa kontra bo. Awor, Anto awor, asina nan ta tra. Nan ta Elvis, sinti si nan bo minister bisa mi ku presidente aki, permiti si, si bo Elvis, si bo bisa mi di un edifisio na Buena, Buena Vista, e ta den un instituto, of e ta, ke men ta nifiká ku e edifisio no ta riba bo nòmber. Mi amigo, nta ami ta beheer e edifisio. Edifisio ta riba mi nòmber un tempu bèrdat, pero awor aki edifisio ta riba nòmber di un stichting. Anto ta e stichting ei bo tin ku manda kobra, no ami. No manda kobra ami, mi ta bisa bo, e kue mi koki wara mi ta bisa bo. Wak kon nan hasha di morto ta ta, wak aki, ami bisa bo. Awor aki nan manda kobra. E ko ki ta, e tin, e tin deber di, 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 e ko di, ko yama e ko ku nan ta manda kobra ei? E, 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 wara, nan bisa kiko ta, wara, wara, eh, esaki ta kita, grondbelasting. Grondbelasting, Awo, oké. Javier, tende mi, tende mi. Si un hende ta biba na Hulanda, e tin, e ta biba den kas di un gemeente. Bo ta kere ta e tin ku paga grondbelasting of ta gemeente tin ku paga grondbelasting? Duh! Vertel me even, vertel me even nog door. Bo ta komprende unda Awor mi ke ki bo ta yega? bai hasi ku Pero esaki? Bo ta bai, bo ta bai, bo ta bai mand'é pa nan bisa nan ke no ta kuadra? Tene. Locual cu nos ta bay ta lo siguiente. Nos ta cuminsa un caso den corte awor aki riba e manera, riba e manera paso atrobe no. Mi ke ilustra bo algo, scucha mi bon. Si un polis haña bo riba caye cu un rijbewijs cu a caduca, kiko tin cu haci? Kita bo auto na bo but. Contesta mi algo. No, kita bo auto na bo but. Bon. Bon, e tin mag di kita bo rijbewijs bo? E rijbewijs? No, rijbewijs bo ta keda kuné, pasobra ta kaduká. Ok, laat me hasi e pregunta. Bo sa ta ken a kumpra e arma? Bo sa ken ta doño dje arma? Esun Ami. ku diabo? Sí, ami. Ami ta doño dje arma. Sí, Ami korekto, ta un sí. permit maña, ante e permit no ta komprondé. E permit ta wòrdu firmá dor di minister di hustisia. Ke men di por ta bo no sa, pero de paso e permit aki no ta simplemente un permit e ta. E ta un prácticamente, ban bisa, nos por consider'é, consider'é, e ta un beschikking. Bo ta comprende mi si? Sí, mi ta comprende ki bo ke Anto, bo ke bai, sí. Arma, scucha mi bien. Pa bo kita e arma no ta UBW ta dicidi ke ta kita e arma. Te ainda bo no ta comprende no mi tabata papiando ku bo den un caso Bo di ta corte. referí ku ta minister duna opdracht? E minister a duna opdracht, ta e minister por duna opdracht pa kita e arma fi bo. Awor, awor Elvis, laga mi bai un rato ku bo. Na mi bisti bo puramente bo bo um, bo pechi politico. Segun ami, bo cu e minister actual, cu ta minister president alaves minister di husticia, bosan tabata hopi, hopi ok cu otro en bicini prome cu cu na drenta gobernacion, prome cu MFK drenta gobernacion. Ora mi wak bo live back di ayera, of tanta ayera, mi ta mira toch hopi ofensa den direccion di minister y tambe MFK. Dicon? Abo ta haña koe ofensa? Abo ta haña ofensa? Bo ta haña, Sí. bo sa kita ofensa? Bo sa kita ofensa? Ora abo, Bisa mi. Javier Kras ta minister president, anto bo ta Sí. bisa pueblo di Kòrsou keda sportief. Esei ta ofensa. Esei ta ofensa, keda sportief. Esei sin ta ofensa. Ha? Pero bo, Esei sin pero ta bo ta ofensa. come. Sí. Pero dikon, dikon e relashon a bira asina? I kiko, kiko ta e motibu? Bo no konosé mi, ta p'esei ta esei ta pregunta. Si bo tabata konosé mi, lo bo ta hasi mi e pregunta aki. Wak. No stei? Bo ta atendiendo mi, tòg? Mi ta atendé bo, dal bai. Skuchá mi un ratu. Tende. Ora prome ku elekshon nos no a logra di pasa e preelekshon, no ta nada. Paso hopi hende no ta komprende hopi kos. Permitimi un ratu, no korta mi. Sí, sí, dal bai. Helmin Wiels, Helmin Wiels, di el a bai elekshon, el a saka nul, nul, sero, sero, e prome elekshon. Hopi hende no sa kon ai. E di dos elekshon ku el a bai, el a saka un asiento, unu. El a drenta oposishon. Sí. Despues el a sigui traha, el a bai sinku asiento, el a drenta den gobierno. Ora ku nos ta pasa e preelekshon, e mesun gai ku barba ei ku bo ta mira ei ku ta un garòl di tòf, el a bin serka nos, supliká nos pa nos duna di duna sosten na MFK. Pasobra Duna no hende sosten no na ta MFK. konta nos ta kone, pasobra Tur hende tin miedu. El a bin serka nos i ami m'a papia ku diferente otro partido polítiko tambe, lidernan polítiko ku no a logra di pasa preelekshon, m'a pidi nan ban uni, pasobra konde ki niun hende ta kontra, tur hende bisa, ah, ma Andrade ta kiko, Andrade ta kiko, Andrade papia kiko, Andrade papia la mal, tur hende. Pero dia ku bosnan haña bosnan ke blufein, no yama mi pidi mi bin, ay Andrade yuda nos, e ta hasi doló, kada ken chup'é lembe. Mi amigu, na momento ku nos a aserká tur e polítika, tur e partido polítikonan chikitunan ku no a logra di saka, i es mas, skucha bon, asta esnan ku a bai elekshon i no a logra di saka asiento, tende Andrade un ratu, pasobra nu hende ta papia kon aki, ami tabata e hòmber na kabes ku a bai serka tur e lidernan, pidi nan, negoshá ku nan, onderhandel, dialogá oranan largu, yega mi kas kuater ora di mardugá, mitar di sinku, tres ora di mardugá, tur dia, sin eksepshon, pa a vota pa nan, pa nan ta kaminda nan ta awe. Anto awor e mesun hendenan ei, pasobra mi por papia tur kos den bo programa. Riba mi live si si bo ke sa mas sigui nos. Anto riba mi live mi si ta transparente, sin filter. Anto e tempo ei nos tabata bon. Despues ku nan a drenta gobierno, osea ke nan a laga sa, prome kos ku nan a laga sa, ke ni un luna ni nada, prome prome kos ku nan a laga sa ku mi no Andrade ta un homber inkonfiabel. Prome kos ku nan a laga sa, MFK. Pero nos tabata bon acerca tur e partido politiconan cu no a saca asiento, scucha bon, cu no a saca asiento, y tanto esnan tambe cu no a logra di pasa preeleccion, nos a acerca tur y nos tin confianza di nan. Nos tin nan confianza y nan tin nos confianza. Y ta door di esey a sostene MFK. Anto, Mi ke mi ke rekordá pueblo di Hulanda i pueblo di Kòrsou òf bo televidentenan i abo tambe, pasobra hopi bes nos ta papia, nan haña nuebe asiento. Javier, nan no haña nuebe asiento. Tende, MFK saka mesun sinku asiento ku normal e tabata saka. Sí, ku de aceite Ok? le yega nuebe. Ta dor di ta dor di Moses, ta dor di Amparo, ta dor di Vision, ta dor di Comun, ta dor di um, esun e, esun e otro partido de gai di be, kiko kiko uh, Sint Jacoba. Ta dor ku nan no a saka asiento, nan a yega op cerca MFK a restzetel, brother. Kuater restzetel nan haya, kuater, kuater restzetel. Di no konsiderá restzetel komo asiento. Naturalmente e ta konta den elekshon, pero de facto bo no a hasi bo trabou pa bo a yega na nuebe asiento. Bo ta komprende unda mi ke yega ku bo? Ta dor ku ta tin restzetel, pasobra si saka un asiento, awe MFK ta tin sinku asiento. Anto kisas nan tabata den oposishon. Sí. Awor, awor, pa mi bin bek inana, no? Um, paso en, en realidad ta ku ora bo kaba ku e proceso e ya zetel ta konta tòg, e tin peso den Staten, e hendenan ta haña nan asiento. Ba bisa ku a pidi Correcto. bosnan, a pidi abo pa palabrá ku e partidonan ku no a saka asiento. E palabrashon aki a bira algu, um, laga nos bisa ku ta esei a duna MFK e kantidat di votonan? Pasobra si bo a bisa nan a saka nan mes sinku asiento, ta nifiká ku boso hendenan no a vota pa nan e ori. Tende, brother, mi ta bolbe bisa bo, e konseho di voto ku nos a buta tabata sumamente grandi. Ya, tabata sumamente grandi. Mi ta bolbe bisa bo, Fuera di e restzetelnan, bo por bisa ku práktikamente, laga mi bai bisa bo den den sifra. Nos tin ku yama danki, nos tin ku yama danki na tur hendenan ku a vota pa MFK, si nan lo no a vota pa MFK pasobra hopi di nan tabata bai vota nashonal, tende mi? Awor mi ta papia pa bo sa. Hopi di nan tabata bai vota pa nashonal. Ami di ku nan no, ban ku MFK, ban duna nan un chèns. Pasobra promé ku elekshon anto abo sa bon bon, pasobra bo ta un gai ku a biba na Kòrsou, bo ta un gai ku tabata ta medewerker di dòkter Bram den parlamento tambe. Korekto, si. Korigí mi si mi ta por ta mi ta robes. Bo tin rason, si. Ya, ke men abo sa bon bon tambe kon bo sa bon bon kon politika ta den otro i bo sa bon bon ku na Kòrsou ora bo ta papia bèrdat Nan no tin kurashi pa enfrentá bo. Nan no tin kurashi pa sinta bo dilanti bai un debate ku bo. Nan ta usa e maneuf, e maniobranan, manera mi a bisa bo, manda kiko, manda kobra bo belasting, manda kiko, ah, e tin su permit, kita su permit for dje, e tin kiko, kita kiko for dje. Asina nos ta funshoná den e pais aki. Pero, bin bèk riba e kos ku bo ta papia ei. Nos ta bai hasi un enkuesta un dje dianan aki. Por ta mi ta laga aña kaba numa. Pero nos ta bai hasi un enkuesta manera aña abri. Anto, wanta bo kurpa. Pasobra e ora e enkuesta no Andrade, e enkuesta ta bai bisa bo ku nan ta ku MFK òf no. Pasobra nos ta bai puntra pueblo, pueblo, nos ta bai puntra e hendenan, un enkuesta. Pueblo, bastante ku MFK? Nos ta, nos ta trae riba Facebook, nan ta vota riba Facebook. Sí. Anto tur hende ta bai wak si pueblo ta ku nan si of no. Sí. Bo ta verwacht ku nan a perde hopi simpatisantes sin aki? Ruman, hopi, laat mi bisa bo, hopi rabia pueblo di Kòrsou haña riba nan, ruman. Laat mi splika bo strep. Kiko Hopi mester rabia. pasa pa e sentimentu, e sentimentu of e pensamentu aki di bo kambia? Mi pensamentu no ta bai kambia. Seka mi, Andrade no se compra ni se vende. Nos ta para pa hustisia sosial den e pais aki. Pasobra laat mi splika bo. Despensa ku mi ta bai bisa bo koki por ta sin ofende bo, kere mi, pasobra ami nunka mi no tabata bo enemigu i abo tampoko di mi. No. Pero si Kòrsou su ekonomia tabata bon, si Kòrsou lo tabata bon, awe nos ta tin un gai young professional ku yama Javier Kratz ku su mes studio na Kòrsou. Mi ta komprendé bo, mi ta komprendé bo pensamentu. Um, um, pero ya, esei, esei nos no por bira el bek awor aki. Dus nos tin ku wak proyektá pa futuro. P'esei mi ke puntra bo, kiko ta e kos ku mester kambia? No, ta esei no. Ta esei mi kier a ilustrá bo ratu, pasobra mi ta gusta papia tin ora den parábola. E punto ta, mi amigu, tanten ku nos no drecha ekonomia di e pais aki, pasobra nos ta blo kere. Dor di haña sèn di Hulanda, haña sèn di Hulanda, haña sèn di Hulanda, kos ta bai kambia. Kos no ta bai kambia, Javier. Nos mester bin ku hendenan ku tin mentenan, mentenan komersial. Hendenan ku ta bin bisa bo, ey, ami ta, mi a kaba hbo, ami ta mbo, doktorandes ku doktora kio, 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 kio. Anto na final, ora bo buta nan na kabes di mangusá, bisa nan, ey, run mangusá supermarket pa mi. Nan ta kibra e lugá den dos siman. E lugá bai fei. 250 trahador riba kaya. Nos mester hendenan ku nan mente ta habrí pa traha. Nos mester di hendenan ku tin vishonnan op langa termijn. Op langa termijn mi ta referí na esaki. Laga sierto gruponan bin invertí na Kòrsou, no pa un aña, dos aña, pero pa binti aña, trinta aña. Krea kuponan di trabou. Awor aki, bosnan a bisa bosnan kurason ta bati pa Kòrsou. Pero bosnan di nos no ta nan. Skucha bon tur e slogannan. Nos kurason ta bati pa Kòrsou. Nos, tende bon, tende e slogan aki. Nos no ta nan. Nos tin plan B. Nta mi a bis'é. Ta nan a bis'é. Nta mi, Andrade. Awor, loke ku nan a bin bisa bosnan ta, nos, nan mester a bisa bosnan, nos ta poko wòlf bistí na karné. Pasobra ora ku nan a drenta gobièrnu, promé kos ku nan a hasi, nan a bisa ku nan no ta bai tuma koho. Mi ta gaña Javier Kras, yuda mi ratu, pasobra por ta, ta mi ta papia koro bes. Pasobra ami tin tur e grabashon ei. Nos tin tur. Nan di nos no ta bai tuma koho. Den un debate ku Steven Martina e anochi ei, òf ta un anochi òf ta dos promé ku elekshon, el a bisa ku nan no ta bai tuma koho. Ora ku a punta señora de si ku e esun di Nacional ei Mimi, Larmonie Cecilia, señora Larmonie Cecilia, ke ta bai traha ku par, e no a bisa ke no, e bisa nada, el a keda ketu. Tur e kona ei ta tin. Awor, mi amigu, tende. Bosnan a bisa ku bosnan tin plan B. Ora pueblo punta, unda bosnan plan B ta? Bosnan a keda ketu. Awor, Bo, e niun plan B hende ta no a lokual bin bo nase realisá wòrdu ki bisa ku bo, tòg? E plan B na bisa ta kobra belasting. Ata mi ta ina mi ta no brother, ta p'esei nan no por a bisa unda e plan B ta. Pasobra e plan B ta kobra belasting, anto awor nan ta haciendo manera CFT a bisa nan. CFT, e gai di CFT ei, ya, a bisa nan, meer belasting, meer belasting, kobra mas belasting. Pero mi amigu, si bo kobra mas belasting, anto nan ta rabia ku Andrade, pero mi ta tuma nan na malo, paso e gai ku yama Kispek Pisas aki no sa nada di ekonomia. Nada, nada, ni lesa, no por lesa hulandes, ni papia ingles. Ke men imagina bo ya kaba kon e nivel di edukashon ta. Mi amigu, e problema ta no, kobramentu di belasting no, no ta un alternativa. Pasobra bo ta bai kobra belasting, bo ta bai haña bo ke sèn eenmalig, ta eenmalig bo por kobra belasting, paso no tin tweede rond mas, pasobra bo a mata tur negoshi, negoshinan a sera, ora negoshinan sera ta nifiká ku nan AOV ta bira ménos òf no tin AOV mes pa paga, ke men wak wak kon largu, wak kon largu e rabo aki ta bira. SVB ta hañ'é den problema pasobra ta haña sèn di AOV, en ta haña fondonan di di belasting di di AOV, pasobra trahadónan a pèrdè trabou. Bo sa ku n'e momento aki no, ami ta ntende bo papia ko'i riba bo riba bo riba bo programanan, pero mi ta kere por ta bo, ya, bo no a kai ariba. Mi amigo, nos ta yegando 55% di desempleo den e pais. 55% di desempleo. Anto, mi no a mira... Sí, bo sabe con con no atende mi pasobra cu mi ta wardando e cifras nan sali paso gobierno ta explicando cu mas hende cuminsa haña trabou pasobra nan ta kitando sosten dus mi ta wardando e cifranan ey sali oficialmente di CBS anto pa asina nos por tin nos por tine pa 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 presenta esaki. Laat mi splica bo un cos mi amigo bon, scucha mi brother. Bo sa dicon hopi hende aplica, menos hende aplica pa e coco bo a bisa cu e fondo di sosten? Si bo tin un portal, no? Bo sa ku un portal, toch? Si bo tin un portal ku ora habié, ora habié, e portal ei no ke ni habri, ruman. Ta kon bo ta kere e hendenan por apliká riba dje? Bo ke bin bisa mi, mi ta menshoná bario. Bo ke bin bisa mi ku hendenan di ménos rekurso na Kòrsou, bo sa kuantu hende na Kòrsou ku no por traha ku app? Hende, hendenan grandi di sesenta bai ariba, 65, 70, 80. Ke men di atrobe no, e koi kens ku nan a bin papia ku di menos hende apliká pa fondo di sosten. Skucha bon, mi ta bai duna bo e ehèmpel aki pa bo komprondé mi, so mi sa ku bo a komprondé mi. Mi amigu, si mañan ku Dios ke, ami, Elvis Fabio de Andrade, mi ta bota un vakatura. riba Facebook, mi ta buska un karpinté. Anto, 200 hende solisitá. Kòrda bon, ta ami tin e vakatura tòg, ta ami tin e portal tòg, ta ami ta doño, ta ami tin e portal, ta ami a traha e portal. Awor, si ami no ke tuma, mi ke bai mustra despensa, mi ke bai demostrá, mi ke bai demostrá ku na Kòrsou no tin niun karpinté. Bo sa ke ami ta hasi ora ei? Ora mi topa Javier, mi bisa, Homber Javier, bo sa ki ta pasa? Ate portal aki, homber, niun hende no solisitá, brother. Lugá ta ami a tene portal será, monga mi wega, paso bo mester riba e parti IT, bo por hasi masha hopi kos. Anto laga nan keda kansa nan kurpa keda manda kos numa pa senta drenta. Ta esei nan a hasi ku e fondo di sosten. Paso, mi amigu, bo sa kuantu hende ku problema finansiero na Kòrsou na e momento aki? Ami sa, paso mi ta haña hopi di nan, te kuma e kuminsá bisa nan, Shona, nos no por yuda tur hende. Nos no por yuda. Bo sa kuantu Ban pa nos por finalisá. Kiko abo lo konsehá e gobièrnu aki si dado kaso um, si dado kaso señor Pisas yama bo mañan ku Dios ke manera ba bisa ku den elekshon ba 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 yuda nan. Si yama bo mañan ku Dios ke bisa bo Elvis ban pasa man riba e kos aki zonder over ban kombersá kiko nos tin ku hasi pa yuda e pueblo aki. Kiko abo lo hasi? Ki lo bo konseh'é? Mi amigo, laga mi splika bo koki pa bo komprende mi bon kla. No ta bai pa Santa Rover no. Nos mester keda reali realístiko riba nos pianan. Paso ta makkelijk ma ta makkelijk pa mi dal bo un bate beisbòl kibra bo wowo hasi bo siegu anto mañan ku Dios ke mi ta bin pidi bo despensa. E koi ta zona masha bunita pero tur kos tin su konsekuensia. Abo komo minister president tin banda un mal maneho pa e pais aki. Laat mi duna bo djis un ehèmpel aki. Banda mi kas aki bou na no Den Sharasil tin un panaderia no ku un homber ku a paga un gai yu Kòrsou ku a paga diesocho mil elo na kolekta pa nan bin pasa kabel di koriente tres ochenta ku kiko. E homber tin tur su mashinnan ku el a bestel for di Merka ku Hulanda. Te ainda e homber su permit no por sali pa abri un panaderia den un bario humilde aki bou na Sharasil. Lokual ku nos mester hasi den e pais aki ta no menos, skucha bon, menos papia i traha mas. I te ainda Abo sa algu di ekonomia? Mi ta kere ku bo tin un tiki idea, tòg? Ki ora bo ta krea divisa? Ki ora bo ta krea divisa sin pais? Sí. Pasobra bo a puntra mi mi opinion. Laga mi djis mi sabi pa mi no molestia bo pa bo sera bo programa. Ki ora bo ta krea, ki ora bo ta krea divisas pa bo pais? Ok. Pero esaki por Divisas apenas ta na 150 dia momento sin ku bo cabo. Esaki por caba de apenas 150 dia Ay, sin cabo. brother. Porque reportar nos mucho slang. Javier, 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 laga mi splika bo, no rabia ku mi, Shon Javier. Shon Javier sa no, den e mundu ku ami ta sali for di dje ku ta kompanianan privá, serka nos no tin espasio. Si nos buska Javier Kras komo direktor no, pa un negoshi no, ora Javier Kras bin nos ke mira kambio di sifra, sèn. Anto kon bo ta mira kambio? Na balor di sèn. Si Javier Kras ta sinta einan seis luna, no bin konta mi, ah, no, ta womba drenta, ta e gai ku ta direktor, ta Simon ku ta direktor a maneha malu. Mi ke tende kon ei. Nos ta paga bo un salaris grandi pa bo maneha e negoshi, bo ta e negoshi gana plaka. Si bo no por, bo tin ku bai. Anto ta meskos ku den politika. Ta kada be pa años nos a bin ta usa e koki. Sí, pero ta wou nan sinta, ta wou nan tin shen dia, no, ta wou nan tin shen sinkuenta dia, ta wou nan tin kiko. Mi ruman, nos no ke tende kon ai. E pais ta den akut. E pais ta den momentonan difisil. Nos ke mira kambionan bin den e pais aki. Tende, abo ta papia ku hende nan yama mi, nan no ta bai yama mi. Nan no ta bai yama mi. Sigur nan nan ta sabí, pero nan no ta sabí. Mi amigo, nos a, nos a manda mail. Nos a manda mail pa e minister president. Mi tin tur e mail ai. Nos a manda app pa e señora di GMN. Nos di ku e señora, nos ke un afspraak ku bo. Nos tin un grupo, nos tin un grupo di komersiantenan ku ke bin Kòrsou bin invertí den kima shushi, den produsí energia. Ah, esei nan ta un grupo di Canada, Canades, Mericano. Mi di ku nan, señora, nos tin un grupo di, nos tin un stichting na Hulanda, despensa, nos, no di nos, pero tin un, ah, mi ta bai mucho den detalles, pasobra hendenan aki ta koe nan ke tende. Tin, nos tin tres kontakto ku tres stichting na Hulanda, ku nan ke bin Kòrsou bin arma e kastanan, ah, e, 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 e grondkastanan ei, pa planta den dje. Nos ta papia asta di eksportá box Soy ku amsoy ku chopsoy groen dat pa Hulanda. Pasobra ta esei ta lokual Afrika ta hasiendo awor aki, mandando pa Hulanda. E ta tin un ekonomia enorme eidenan, pero nos no ke tende. Nos a papia ku e minister, e minister president. Nos di ku ne minister president, nos tin un grupo di hende ku ta interesá pa bin buta un kompania na Kòrsou pa kima shushi, pa atendé ku tayer na un manera profeshonal. No ke tende, nos tin e appnan brother, e echo ta, ta pasobra ta Andrade bin kuné. E echo ta, ta pasobra nan tende Andrade. Permití mi, Elvis, permití mi. Permití mi, pasobra segun bo tabata bezig, m'a haña un video kinan, mi nan ta bisa mi ku loke bo ta bisa no ta kuadra, MFK a bisa ku ta bai renegoshá Covid. Laga nos ban wak si ta bèrdat. Ku koho. Dado momento e kontenido nos no sa kiko ta, pasobra nos no sa e transparensia i nos no ta hende nunka, parlamento no ta haya nada nunka, por lo kual nos tin riba mesa ta un lanspakèt ku di paso ta bai empobresé nos mas tantu. E ta bai atendé ku bara di ámtenarnan, e ta bai atendé ku duty toeslag ku e minister di Finansas a bia bisa ku no ta bèrdat, pero integralmente minister akinanan, señor Steven Martina, a afirma. Anto e kos mas importante ta kuantu sèn nos a bai haña. Lo bo analisá, supuestamente ta un bion, ban bisa nos mas grandi ta haña for di dje sinkushen mion, o bo analisá den shete aña ta 72 mion. Kimente e kos si bo ta primi basha un awa. Riba un plachi kayente ta disparsé. Anto bo ta bai entregá tur esakinan? Anto yo ei, nos ta di e proposishon, nos tin alternativa, anto nos ta kla pa bai buska renegosiashon di e koho aki. Bon, e ta bisa kinan ku nan ta kla pa bai buska renegosiashon di koho, Elvis. No. Abo bo ke mi boton di knops pa bo tende? Na mi Bo ke pa ami boton di knops pa bo tende awe tardi? No, awe tardi live riba nos. Pasobra ta den mi telefon, to mi tin bo den mi telefon. Ok. No, skucha mi no. Mi di no, bo ke tende sun di knops awe tardi live seka nos, ku bo ta drumi no ta nada. Mainta ora bo lanta bo ta bo ta subi Union y Progreso, bo ta hañ'é grabá riba nan. Mi ta bot'é pa bo. Knops a bisa ora ku el a kabi sali Kòrsou, skucha bon, ora ku el a kabi sali Kòrsou, prohibí pa lubidá, ora ku Minister Silvania bai Hulanda, i, skucha bon, bo ta kòrda? E ching, salud! Salute, salute, amigo! Ora ku Silvania yega Hulanda, bo ta kòrda? Ku el a bisa no? Bo ta, bo ta kòrda koi? Sí. Awor, aba lesa e relato di Knops, tantu den korant komo riba, aba ta na Hulanda, riba Nos Journaal ku tur e otro kanalnan. Knops a bisa er is niks te onderhandelen. Knops a bis'é duidelijk, er is niks te onderhandelen. Ya, Coho ta firmá, e ta bai asina. Anto awor, tres siman pasá, mesun Knops, ora ku nan a lòs setenta, 72 mion òf 73 mion, Knops a bisa, Tende, a bini mas kos den e koho ku no tabata tei. Entre otro, penshon di behes ta bai te ku 66 aña na 2025. Anto, mi ta komprondé tur hende por papia tur kos, pero dor ku hopi be nos ta un tiki slow motion pa lesa, tin hopi sorpresa, pasobra mi ke splika bo, mi amigu Javier, no obstante ku e gobièrnu aki ta sintá, e gabinete aki, tin hopi ámtenar i den hustisia tin masha hopi ámtenar ku ta mal kontentu i nos ta haña tur dokumento ta yega serka nos. No ta tur kuminda nos a buta riba mesa ainda. Nos a keda ketu, pasobra yori nos ta bai bek riba e kos ku bo a bisa, nos keda duna nan un espasio. Pero dia pa dia e ta bayendo mas malu ku den un mihó direkshon. Mi ta bolbe bisa bo atrobe, Andrade, ta laga laga nos bis'é, nos di Union y Progreso, laga mi bis'é asina, nos di Union y Progreso no ta ningun tiki kontentu kon e maneho di e gobièrnu aki ta bayendo. Ya, pasobra e aña ku ta bini aki. Einan mi ke mi ke bai ku bo, mi ta mi ta komprendé i tur hende tin derechi di tin nan opinion, pero komo un lider polítiko bo no mester ta tòg un ehèmpel pa e komunidat ku bo ke sirbi komo polítiko mañan ku Dios ke, pasobra kobando mama di bo prome minister Elvis esaki en ta en ta duna bo un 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 mihó representashon di bo mes tòg? Amigo, wak. Respet ta bai na esun ku ta duna respet. Asina ta funciona. Si abo duna respet na bo comunidad, bo comunidad ta respeta bo. Pero si bo ta cana bebe, lastra bo curpa tur caminda nochi, bo ta fuma, fuma tur caminda, ya, ki ehempel bo ta pa bo comunidad? Spliká mi koi. Bo ta un lider máksimo di un pais. Por ta, pasobra be nos tin e noshon na Kòrsou, no, mi ta minister. Hopi be nos ta kere ku nos ta minister ta kla. Ora bo ta minister bo ta un ehèmpel. Ora bo ta minister. Awor, si m'a papia palabra malu, si, m'a papia palabra malu. Bèrdat m'a papia palabra malu. Awor, ke mi tin ku hasi? Pidi despensa? Oke, despensa. Awor, kiko mas mi tin ku sigui hasi? Papia bunita? Kuantu aña nos a bin ta papia bunita den e pais aki? E pais a bai dilanti? No. E pais no a bai dilanti, mi amigu. Nos haña hendenan, ami no ke ta ferfelu, nos haña hendenan ku a para bringa pa grupo, no. Bo ta ta na Kòrsou e tempu tambe, brother. Sí. Ya, despues bo ta e mesun hendenan ei, tende bon, e mesun grupo di hende ei ta bisa bo, no, gobernador ta kiko, e, e, ka, em, e, e, e ta un, un, kwe koi, em, em, e, e ta un, eh, no dictador, kwe koi, e ta kolonial, kiko, dok, eh, me, eh, gobernador mester bai, kiko, pero nan a bira formador dje gobierno aki, nan a bai para dilanti gobernador, duna gobernador rason i kuenta. Kiko a bai robes? Pero promé ke esei, nan tabata kontra di gobernador. Nan tabata kontra di gobernador pasobra e ta un instituto kolonial. Pero awor, formador dje gobierno aki, awor ta abo dilanti di e instituto kolonial ku abo a bisa, ba maldishoná, ba bringa kontra dje, anto awor ta abo pará su dilanti ta duna kuenta i rason manera un mucha chikí. Anto kiko awor, Javier? Si dado caso e pueblo ki mester duna bo e confiansa den proximo eleccion, abo tin cu representa tanto e banda cu ta pro e colonialismo of gobernador, como bo ke yamele, como e otro un banda. Lo bo ta cla pa haci esey? Nos ta cla pa traha, nos tin hendenan capacida, capacita pa haci trabou, mi ta bolbe bisa bo. Tende, hopi be esnan ku ta sinta na banda ku ta pro Hulanda no, bo sa ta ken nan ta? Ta pasobra nan tin sèn, ta pasobra nan ta confort, ta paso nan ta biba den resortnan, nan ta biba den gated community, nan tin hotelnan. Nan ta entrasá den e pueblo. E mayoria, e mayoria ta e pueblo humilde ku ta biba den, perdona, perdona, tende mi ta papia spañol ku bo aki, despensa, despensa ekspreshon, ta hendenan ku ta biba den chosas. Bo sa ki ta chosas? Chosas ta poko kas kibrá ku zim ku anto mi amigu Javier no rabia ku mi mi ruman homber. Anto nos ta verwagt ku e muchanan ta lanta den e kasnan ei anto nos ta verwagt ku nan ta bira Ban bisa, ciudadanonan ejemplar den e pais aki. Ami den proximo eleccion cu si nos yega pa goberna e pais aki, nos, mi ta cuminsa bisa bo fe awor aki, nos lo goberna e pais aki cu man duro, nos lo persigui tur esnan cu a horta fondonan di e pais aki, nan duna cuenta y razon, anto si mester persigui nan, pasobra hopi bes, hopi bes nos ta biba den e pensamento aki, si pero nan a bay biba afo, Tin kantor di abogadonan tambe afó ku bo por sigui persiguí nan. Tin kantornan di ministerionan públiko tambe afó tantu den Latina komo na Merka i na Hulanda ku bo por sigui persiguí nan. Ta einan nos ta. Einan nos ta. Bo tin un minister di finansas ku ta kobrando pueblo di Kòrsou belasting na un manera maton, pero riba su Facebook riba su Facebook, e ta sali bisa bo, no, Suzy Camelo Römer a malversá nuebe miyon florin mand'é pa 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 hospital. Pero ami mira e minister bai entregá keho na Ministerio Públiko. Ta riba su Facebook so e ta hasi chalala riba su Facebook. E minister di di Ekonomia el a konstatá, Ekonomia no, Finansas, despensa, Finansas, el a konstatá ku algu a bai robes e mester bai Ministerio Públiko, laga su huristanan traha e keho, firm'é, hiba e keho Ministerio Públiko pa Ministerio Públiko kuminsá hasi un investigashon riba e fondo di nuebe miyon florin. Te nan no sta, Javier. E problema ta muchu polítika. E minister a duna SVB e trabounan pa hasi investigashon mester warda resultadonan aki bo prome ku bo sigui kana bai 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 OM tok of bo ke mendi pasobra el a bisa kaba kasi kos mester bai OM mesora. Bon, pero el a bis'é, ami ta konstatá, skucha bon no, ami ta papia, mento mi ta papia mi ruman homber. Ami, si ora mi papi'é ta nifiká ku el a konstatá kaba, pasobra e ta minister di finansas. Ta e tin tur e dokumentonan, ey, ta e tin tur e papelnan su dilanti, asina aki ku e por mira. Ami no tin e dokumentonan ei, ta e tin nan. Awor, si ora ku e sali papi'é, Ta pasobra el a konstaté tòg, Javier, si no ta papié tòg. Anto e ora ei, bo no tin nada di solamente mira SOAB, pasobra SOAB, SOAB no ta sera niun hende. SOAB ta simplemente ta bolbe bai kosta nos mas plaka di belasting atrobe, pasobra no ta por nada SOAB ta traha. Bo a komprendé mi? Lokual ke mester hasi ta lanta. Ta pegá ya ta, no ta masha leu, pegá pegá ya ta. Kana bai seka Heiko de Jong, fiskal mayor, yega nan bis'é, hey, nos ta bin entregá un keho aki komo minister di Finansas, ata e keho aki nos ta verwagt ku denter di dos luna, tres luna, nos tin resultado. Asina ta bai, Elvis, brother. Elvis, pa nos sera komo ku bo ta un Sí. lider polítiko un bes mas, mi ke bai tòg den e área positivo ku bo, mi ke bo duna un palabra di aliento na esnan ku ta den doló i tambe mi ta buska un kaminda ku mi ta mira e brug ku bo tin ku bai traha komo lider polítiko di tantu esnan ku sèn komo esnan sin sèn, esnan ku biba den gated community komo esnan ku biba den den e kasnan mas kibrá, kon nos ta yega na e brug? E palabra di aliento pa bo, anto pa bo sera kuné. Danki, danki. E brug ta fácil, mi amigo. Nos tin ku sinta huntu ku nan, pero bo mester tin karakter. Ora bo sinta ku esnan ku tin sèn, bo mester tin karakter. Para ki mi ta bisa bo? Karakter. Si bo no tin karakter, bo no por sinta ku nan, pasobra nan ta bai overrompel bo, nan ta bai pasa riba bo. Nan tin ku komprondé, manera Helmi Wiels a yega di bisa un bes den un grabashon, ku e asuntu di gated community no, trempan òf lat, trempan òf lat e pobresa, e kriminalidat lo yega serka nan. Pasobra aki fo, tanten ku abo ta biba, ta meskos ku Zuid-Afrika, brother. Asina historia bai. Nada no a kambia. Tanten ku abo ta biba den luho, kuri den yate, bebe ke, bebe biña, biña no, champaña den kelki di oro, Aki for tin un pobresa enorme ku lo yega un eksploshon sosial. I ora ke yega un eksploshon sosial ta nifiká ku niun hende lo no spar niun hende. Tur hende lo drenta kas di tur hende, e lo bira un free for all. Mi ke bisa esaki pa nos finalisá. Kòrsou tin mester di un hòmber fuerte, un hòmber desidido, un hòmber ku man duru, man duru, skucha bon, man duru, un hende integro, no hende korupto, pa dirigí e pais aki. Anto kere mi ku yudansa di hopi di nos hendenan, i foral e klase media i tambe e klase pober, pasobra mi ke papia di e rikunan, pasobra mi ke siña bo un kos, no rabia ku mi, e rikunan nunka lo bira bon ku bo. Bo tende ke mi ta bisa bo Javier, ke e kos ku Javier ta buska di krusa e brug pa yega serka nan, e riku lo keda riku, e riku no tin kunes ke pober, e riku ta wak su finansas, su plaka, kon e por yega na mas tantu plaka brutu den un korto tempu pa e eksportá e plaka ei na otro paisnan, e ta sigui invertí e plaka ei na Merka, den haf di Merka, pasobra asina nan ta papia, den haf di Merka, e ta kumpra barge na Merka ku e sèn ku el a traha na Kòrsou. Esei ta mi último palabranan. Elvis, masha danki mes ku bo a kondusí nos entrevista aki. Hopi di bo man planiá, nos no a planiá adelantá, ta na mi bisa nos oyentenan ki nos a hasi. Ta mané nos haña Elvis, nos a hisa pone, mi no a lag'é duna chansi bai bin bèk pa subi bèk pa mi pèrdele. Mané mi a yera telefòn, mi a hisa pone mesora kuné. Danki ku bo a kondusí nos entrevista aki, bo a pidi nos hendenan pa wak bo programa aki. Rato kuantu bo programa ta? Nos programa ta kuarto pa seis, seis di atardi te ku shete ora di anochi, ora di Kòrsou. Ora di Kòrsou, Mi ok. ke yama bo danki, mi ke yama bo danki pa e spasio Javier i semper bai bo sirbidó, semper bai ami algu ku mi a keda kòrda ku awor ki mi tin ku hari ku bo ratu, mi keda kompartié ku bo ratu, pasobra semper ta bon pa nos finalisá un tiki alegre, algu ku mi a keda kòrda ta semper, semper, no awe ku bo a yama mi, pero kada bes tin ora ku e ta pasa den mi mente. Ta e dia ku nos a topa otro riba Caracas bai wèg, komo bula bafe den outo, ey, saka mi fe den fila, ey, koi ta style Mesora. pelikula, koi ta ta. Pero Mesora, mesora, tremendo. mesora. Sigur, Masha sigur. danki Ey, pa danki pa bo oportunidad. tempu. Ok, danki. Feliz anochi, Na mi danki. bisa esaki tambe un bia mas. Bisa bo señora danki di a laga nos kombersá ku bo. So awe ta dia ku bo no ta supose ta hasiendo esaki awoki. Masha danki mes. Awe ta su dia liber. Danki Javier, masha Sigur, danki. sigur. Danki. Ok. Feliz atardi. Senador, nos a conversa cu Elvis de Andrade, lider politico di Union Progresivo. Hopi app ta bay bin, akinan nos ta para central pa tur hende por papia, tur hende por splica, anto nos a dun'e espacio pa e splica su banda di medaya. Prome cu nos cera, no lubida, bo tambe mester ta parti di e gran comedia Tisha Druk Druk fo'i Hulondo. Dje a weekend cu ta bini aki, dje bierne, no, dia binti ta djasabago, djadumingu. Próximo, aya na Teater Isala. Um, bo tambe por kumpra bo kachi riba e website di Isala. Anto awor aki mi ta bai huntu ku bo. Mi wak si mi pon ele. Isala Theater. Mi ta bai huntu ku bo e mustra bo kon bo ta kumpra bo kachi. Keda pendiente, keda pendiente. Mi ta bai huntu ku bo un rato asina aki. Nos ta ban kumpra nos kachi huntu. Um, Mi ta bai kompartí e skerm ku bo, pasobra mi ke pa bo ta presente ayanan na Isala. Um, na mi wak, esaki ta bira e, e ora bo subi e website. Ate aki. Awor. Si. Ora bo subi website bo ta haña esaki. Anto na mi wak net awor muis a gana di laga bai, mester komo bateria nobo muis. Um, bo ta bai buska e komedia, laga mi wak si mi ta haña, na mi wak si mi ta haña. Pa mi hasié mas lié mi tin ki den nan Tisha. Bo ta buska Tisha. Ok, ata Tisha aki. Druk druk for di Hulondo. E ta bai den e sala grandinan. Bo ta sigui mi shonnan? Speeldata, bo e diferente funshonnan ku ta bai tin. Djasabra tres or djatardi, djasabra mitad di ocho djanochi, djadumingu tres or djatardi i djadumingu mitad di ocho di anochi. Ke men bo tin sufisiente opshon pa bo por kumpra bo kachi. Aki riba bo ta klik, djasabra anochi mitad di ocho bo tin gana di topa e tim di entrevista ku Bo ta klik riba esun djasaba anochi, anto inana bo ta sigui e proseso. Bo ta kis bo primeramente bo stul. E, m'a mira ku mi stul ku m'a reservá ayera ei a bai kaba. Mira, esakinan a sobra ainda. Ke mende wak ku bo t'ei, skohe bo bo stul, anto asini bo paga bo kachinan, mi sa ku bo no ta bai bo so, bo ta bai ku abo ke shon, ke shon aña manera ompe bisa mi e ta bai ke shon plus e otro shon aña e ta e ta bai bin kuné, ke mendi nos ta pendiente pa wak den e sala akinanan. Shonnan tur danki ku bo sa sigui nos, anto un bes mas nos a topa sea mas sekiratu mañan, si no djasabra sigur sigur aya na teater i sala, mane Henry ta bisa kinanan, esei ta Henry su kos, E ta na Yantil, esta na Capella, i nan Isala ta keda. Mi tin ku bisa boso ku e por ta posibel pasobra bo ta kore bai Yantil, i bai kara Sbeweg, na final e bo ta yaba ku yen kaminda, yen buraku buraku asina aki. Awel ta mi tambe a sinti ora mi a yega Capella algun siman pasá, nèt yegando, ke men por ta en bèrdat nos por yama inanan a Yantil. Esnan ku ta puntra ke ta bai dor Den lockdown sho nan kòrda ku teater ta keda habrí. Teater ta keda habrí ke men di teater sí bo por ta disfrutá di dje masha trankil mes den e periodo aki pasobra ta sintá bo ta bo ta pasa den e proseso di di covid òf e proseso anto di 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 pa bo por drenta ku bo QR code. Esnan ku no tin QR code laga mi hasi esei tambe ku bo laga mi hasi esei tambe ku bo. Testen voor je toegang. Esnan ku no a no a cosa ainda, no a bakuna ainda, ban, ban ku mi. Bo ta bai testen voor je toegang, maak een afspraak, bo tin ke aktividat. Ke mi den e kaso aki nos tin ku bai un teater, mi no tin ningun sintoma di covid pasobra ami a test siman pasá tres bia. E fecha ku mi ta bai ta dia binti, e funshon Ta mitar di ocho. Mi wak si boso anda mirando tur kos ke tur bai si. Ok, den e kaso aki ta na mi por lastimamente mi no por hinka, mi no por hinka ke me um um Jan Tiele den. Mi tin ku hinka Capelle aan de IJssel, Zuid-Holland, Nederland. Dia binti e ta atrobe. Aki bo ta haña e kamindanan ku bo por hasi bo tèst. E tèst aki, nan tin ke den garganta, ta gewoon den nan nishinan, draai e wak si tur kos ta oké, den diesinku, binti minüt bo tin bo resultado den bo mail. Anto asina bo tambe tin bo QR code, anto e ora ei bo ta join nos djasabra i tambe djadumingu ku e gran obra di Tisha na Hulanda. Shonnan tur, mi ta topa bosnan. Mi ta pendiente pa entrevista mas aki ratu. Mi ta spera mi haña e persona aki. Si mi hañ'el, nos lo subi bek mas aki ratu. Si no, mañan ku Dios ke, ey, mi no por bai sin bisa bes. Mañan tin un kos masha grandi mes aki riba. Mañan tin un kos masha, masha, masha grandi mes riba entrevista ku. Mañan nos ta bai tin dos artista sumamente grandi. Dos artista realmente ku mi ta bisa bo mester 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 ta e mañan ku Dios ke. E programa The Shining Light mañan dies or na Hulanda ku ta sinku or na Kòrsou. Nan lo bai tin Izaline Calister i tambe Ray Baas. Nan ta lansa un kansion mañan nobo nobo aki riba entrevista ku un kansion spesialmente pa mustra i dediká tempu na nos grandinan. Ami ta tin e e honor di por a skuch'el e kaba. Hopi dushi, hopi dushi sigur sigur ke men wak pa bo join nos mañan ku Dios ke na momento ku um Sharmin i tambe Sharmin i tambe Giovanni tin e programa The Shining Light. Awor si mi ta bai, so pa komo bateria tambe kuminsa baha ke men laga mi sera liye prome ke mester paga den bosan kara. Shonan tur danki di a sigui nos, danki di a volg entrevista di Elvis de Andrade, anto laga nos bisa. Te mas awe of te otro bia. Chau chau.